Siangtho puakim ciat hia? Zozum panin ah project tha pan, project tha tawh lak vak in ah, hih pen a tawpna penpen a sim khop ding maw? Tuni i thulu ding in ah, tho inla pai in ci ding hi. A masa in ah tuni hun nuam hun pha hong ngahsak Pasian tung lungdam ko masa hang. Tak ciang na khangno makai ten zong sa ei mana lungdam mahmah hi. In ah tuni in ah nai 8 sat pan mawk ven. Nai 1 ci mawk leng lah pawlkhatte a mit bang sin khin kha le hi a ciang maw. Manlang theite a kicing zek zong ngen leng maw. Amen. Men ci leh Topa kammal mah i gen tangtang kei leh, an khoi nek tak ciang ngilvah lopi khawng khat a, a vang lak a ciah leng nawngkai thei mahmah ai ciang maw. Hehpihna tawh i phone-te kong et ciang i phone vive en pian ve hangin maw tawh. A yang Lai Siangtho en hi sam ni maw. Nidang ka neu lai ua ko sangah hong ngiaksak zel ahi ve siate in ah laivuan kuan ciangah. Lusu kha zel in ah siate om kei peuh le lah ciam nih bawl zel in. Tua dan a kikhang toto hi. Siate hong pai lian ciang lusu kha vat in ah i sam hong kang vauvau thei maw. Tua dan tak ciangah siate in, "Hei!" hong ci le, "Amen," kici thei zel. Tua dan khawng khat a maw. A taktak pen ei thungenna hi lo zaw in ah, a na lusu na na kihi thei. Tua ahih manin ah lai khawng i sin tak ciangah a tuamtuam hong kilunglut se in ah, tua mah bang biakinn ah zong zetna na na khauh pai thei mahmah in ah, phone-te tuamtuam cih khawng hong zo thei mahmah maw. Tua ahih manin ah hehpihna tawh tawmvei cik kidek phot ni in ah. I muh leh Lungdamna Johan a lian 5, 5 panin a neu 9 dong tuni en khawm nuam hi hang. No na na en un a, ken a kingkhen sim ning maw. A neu 1-na, tua khit ciangin Jerusalem khua ah Jew mite biakna pawi kibawl ahih manin Jesu zong a pai hi. A neu 2-na, Jerusalem khuasung tukongpi a kici gei-ah Hebrew pau-in Bethzatha a kici bual khat om a, tua bual kimkot ah talap nga om hi. Jerusalem khua ah Jew mite biakna pawi khat kibawl ci-in ah, bang pawi cih zong gen lian lo maw. In ah tua sungah Jesu na na pai hi. Tua sungah Jerusalem khua tukongpi a kici gei-ah Hebrew pau-in Bethzatha ci-in ah, Hebrew pau, Lai Siangtho pen Hebrew le Greek pen amau pau masa ahih manin ah, amau i aw lian zong i zuihpih theihte hong zuihpih ding in ah, ahi zongin en i khanpih tu dong a i lei i ngahngah bang ahi a leh hih bual min pen bang kici a, Bethsaida kici maw. Bethsaida ci pah lel ni. Bethsaida kici bual khat om a, tua bual kimkot ah talap nga om hi ci. Talap na thei uh hia naute? Talap a cih pen maw, buk neu khat, tau neu khat cih ding hi mai maw, khawl mun cih dan khat hi in ah. Zia hun lai zong khantohna nasia lua nai khol lo ding manin ah sing khawng tawh kibawl hi thei kha ding hi maw. Tu hun a plastic khawng, rubber khawng le a tuamtuam khawng tawh kibawl nai lo kha ding hi. Hi in ah hih sungah Bethzatha, Bethzatha ci-in ei pau a, Bethsaida cih tawh kisai in ah, khat veivei mi pawlkhat ten hih a min tawh buai in ah, a min hong kilaih suk kilaih to tak ciang a, Lai Siangtho i sim zong i thadah thei mawk ahi ve. Ahi in ah, kei bang LEH le LE hong om tak ciang ka tha bang dah zo in ah. Tua man a Jesu, ZEISU le JESUH cihte pawl, ahih kei leh JESU cih dan hong hi tak ciang a, i khanpihna pen ZEISU, Jesu hi in ah, hong ki-update toto le a version tuamtuam le i makaiten, Zomi sungah i mipilten hong let tak ciangin ah, khat veivei tuate pen zetnapi khat hong suaksak mawk hi maw. Tua ahih manin ah hihte tawh zong i lungsim i nawngkaisak het loh ding kisam hi. Hebrew pau in ah Pasian i cih zong pen Yahweh hi in ah, Jesu pen Joshua ahi na. Cih dan khat hi in ah hong pai in ah, Kawl pau bang Jesu, ei pau bang Jesu, Jesu, pawlkhat in Jesu ci in ah, Jesu ci in ah, tua ciang ah Jesu a ci om in ah, bangbang ahi zong i lo zong in ah, Lai Siangtho teitei in ah hih original tongue a kiletcil panin ah, tua min lian pen kilo khin zo lo a, mi khempeuh i aw kibang lo maw. Gentehna in ah i pu i pate in ah Pentecost pawi ci thei mahmah lo ciang Pentecost pawi a cih danin maw. Tua bang dan a i kilo thei lo, bangbang zong ei i pau i kam tawh i lawh theih ding thupi lel in ah, hih mun san lian ah i lungsim i buaisak het loh ding kisam mahmah hi cih gen nuam ing. Hebrew mite ahih leh zia hun lai in ah, Thuciam Lui hun lai in ah, amau Pasian in ah ka min tawh hong lo un zong na na ci tektek kha mah hi. Tua zong a thupina ciang khat zong Pasian deih hi inteh. Gentehna kei bang pen ka Mang min Thomas ahi ve. Na za ngei uh hia? Thom khawng ci leh zong deih lo hi ngei. Pau khawng kici leh zong deih lo hi ngei. Pawlkhat ten Pau Pu ci, no, I'm not Pau Pu. He, kei deih pen bang Pau Pi mah hi lel ahi ve. Pau cih zong deih lo hi ngei. No bang ci? Tua dan phamawh na sa khol kei uh hia? Ya, Tangzo Mang pan khat veivei Zo kici in ah, Mangpi kici in ah, Zo Mang kici in ah. Mali om lai na bang hi diam, Pu Zo khawng hi va kha na mang. Min neu i hauh luat zong khat veivei haksatna ciang khat nei in ah, phamawh a sa khol lo mah bang a phamawh a sa om ahi. Tua maw, tua mah Pasian in zong Thuciam Lui hun lai in ah ama min tawh na na samsak in ah, ahi zongin Jesu hun tak ciangin ah tua min tawh na na kal nawn lo in ah, Jesu sisan den a la i saksak mah maw. Jesu sisan hangin ah nuntak tawntungna i ngahna kicing lua mahmah. Ama i Calvary singlamteh tungah hong sepna hangin ah nuntak tawntungna i ngahna ding kicing lua mahmah ahih manin hih min khawng tawh a buai a, original tongue ahi kam masa, Pasian i min tektek tawh i lawh kei leh Pasian hong za lo, gupkhiatna kingah lo ti dan nangawn a, tun tak ciang upna tuamtuam hong pai hong piang ta maw. Tua pen a lauhuai mahmah hi in ah, hih bangbang ahi zongin ah, tua mi kam, mi pau, kam masa hih Hebrew pau khawng tawh i buai het loh ding kisam mahmah hi. A taktak gupkhiatna i ngahna in ah Jesu sisan hangin ah, Jesu sisan i nasepna hangin ah gupna i ngahna kicing mahmah hi ci-in ah nung nipi in zong hon khat gen khin ahih manin ah, hih mun san takah pawlkhat a buai kha zong om thei kha ding hang a, min tawh i buai het loh ding cih masa in gen nuam ing. A neu thumna, hih talapte sungah a mittaw, a khebai, khut le khe zaw cina tampi lum phengphang uh hi. Amaute in tua bual tui a kilawh ding ngakin a om uh ahi hi ci. Tua talapte sungah talap bangzah om ci pak hi a? Talap nga om in ah, tua talapte sungah mittaw, khebai, khut le khe zaw cina tampi lum phengphang in ah, tua sungah te in ah pen tua bual tui, tua Bethsaida bual tui a kilawh tak ciangin ah, a kilawh ding ngakin ah na na om hi ci. A neu lina ah, bang hang hiam cih leh Topa vantungmi khat in tua bual tui lok thei zel a, tui a kilawh khit ciangin tua lai a tung masa penpen ama natna panin a dam hi ci. Topa vantungmi khat tua bual tui a kilawh tak ciangin ah, hi lo, vantungmi khat hong pai, tua bual tui hong lok in ah, tua a kilawh khit tak ciangin ah tua lai a tung masa sa in ah, damna ngah hi ci-in ah, tua kim a talap ngate i sungah om cinate in ah tua lametna tawh a na om ngingei hi ci-in gen nuam hi hang. A neu ngana, tua talap ngate sung khatah kum 38 sung a cina khin mi khat a om hi ci. Hih pen mi tampi takte in ama kum didan a ngaihsun kha hi ve maw? Ahi na, kum Kum bangzah sung ahi a cinat? Kum 38 hi inah, hih a lian 5 a tawpna lam en leu cinah, a tawpna lam hi kei inah, hih 10 khit ah en leu cinah, Jesu in bang ci inah, mawhna bawl nawn kei in. Mawhna bawl nawn kei in. Tua bang ahi kei leh maw, na bawl lai leh pen hih sangin a lianzaw gimna na thuak ding hi ci mawk ahi ve. Tua ahih maninah kum 38 cina pa pen mawhna a bawl maninah hih natna 38, kum 38 sung thuak ci leng, a tawm pen kum 12 hi kha ding ahi ve. Sia le pha khen thei khinsa hi kha ding hi. Tua ahih maninah kum 38 ci lehang, ama kum 12 panin a ci leng a tawm pen kum 50 pha kha ding ahi ve maw. Kum 50 pha ci leng Jesu sang nau zaw ding hia, u zaw ding hia? Jesu sang u zaw ding hia. Kum bangzah khawng u zaw ding a tawm pen? Kum 20, a tawm pen kum 20 Jesu sang u zaw ding hi. Bang hia, Jesu kum 30 phak cianga nasep kipan hi lo hia? Ahi na. Tua ahih maninah Jesu inah hih pa thu pen thei ngei peuhmah lo. Maw, hih pan zong pen Jesu thu pen thei ngei lo ahi lam kilang hi. Bang hang hiam cih leh a neu 7na en leh, cina pa in, sorry, a neu 6na, Jesu in tua cina pa mu a, tua munah sauveipi a lupkhitna a theih ciangin ama kiangah, na dam nuam hiam, ci-in a dot leh, kuan dong masa hia? Jesu in. Tua cina pa muh tak ciangin ah kum sauveipi tak tua sung a lupkhit lam tel ahih maninah, tua cina pa i a dot lam pen, a dot ding ngak nawn lo inah, Jesu inah sauveipi a nat lam tel ahih ciangah, na na dong pah, hehpihhuai na sa, itna na na nei inah, na dam nuam hiam, ci inah Jesu in na na dong masa hi. Cina pa in, Sia aw, bualtui a kilawh ciangin kei hong pua ding kuamah om lo ahih manin, kei ka tun ma-in midang khat bual sung na tung khin pahpah hi, ci-in a dawng hi. Hih mun sanah hih cina pa kum 50 val cina pa inah Jesu pen cina damsak thei pa ahi lam, Jesu pen Pasian ahi lam na na thei lo inah, ama theih pen bang ahi a, tua bualtui, vantungmi khat in bualtui a kilawh tak cianginah tua talapte sung panah a pai suk masasa, Bethsaida bual sungah a leng suk masasa pen dam cih pen na na thei e manin, aman tua lampi bek mah damna ahi lam pen na na thei kha mawkin, a taktak tua a dam, tua a len suk man a dam hi lo inah, Pasian inah vantungmite na na sawl inah tua Bethsaida bualtui a kilawh tak ciang a leng suk masasa dam ta hen ci-in Pasian thu pia, Pasian nasepna hanginah a dam hi zaw hi. Na up kei leh bual tun dia, ei apartment khawng e ke le hi a, tuibualna khawngah leng suk leu cin mataw, a kidam dia, kidam peuhmah lo hi. Bual tui khawngah ci thadah pen tui khawng nin pian le lauhuai maw. Kei bangah tui siam lo khawng na om uh leh, pi sang i pi nget khawng len suk uh leh pen tua pen security guard na om kei uh leh tua zong lauhuai mahmah lai ding maw. Tua ahih manin ah hih bual tui ah pen damna om peuhmah lo inah, Pasian i sawl vantungmite tungtawn inah Pasian in damna tua sungah pia, damna piangsak ahih maninah mite cidam mah hi, ci a dam, damna a ngah ahi hi. A taktak pen tua damna a piapa Jesu amau kiangah tua kum 50 val a pha pa inah ama kiangah a pai lam thei leh tua bualtui khawng a buai ding hi lo ei ve. Maw. Amah a tangzang lo, a dam lo. Ua sunga amah le amah zong a lengsuk thei hi peuhmah lo inah, mi huh ding, mi lotsuk ding a ngak nginge pa inah a taktak tua khawngte awlmawh nawn kei a, thudon nawn kei hen a, hih damna hong piapa Jesu hong pai pen na na thei hileh tua bangah na na dawng kha lo ding hi. A thei lo tak ciang bang ci hiam cih leh, Sia aw, bualtui a kilawh ciangin kei hong pua ding kuamah om lo ahih maninah, kei ka tun ma-in midang khat bual sung na tung khin pahpah inah, ci-in a dawng hi. Mangte pau le complain hi mawk ahi maw? Complain. Hih pen a lauhuai mahmah thu khat hi. Kha thu le leitung thu ah mi tampi takte in ei thei loh, ei hih zawh loh, ei kizawh loh, ahih kei leh ei khensat zawh loh thu khat peuhpeuh hangin ah ki-excuse den thapa hin, ei le ei kiphelh den, kiphelh den, paulap i zon denna hangin ah tampi tak kha thu hi ta leh, leitung thu hi ta leh, Pasian in bangci a, ama bawlsa leitung nate khempeuh tungtawnin ah kuaman paulap a zon theih loh nadingin ci-in ah, ama bawlsa nate tungtawn Pasian in ah hong lak hi ci-in ah Lai Siangtho sung ah na gen hi. Tua manin pawlkhatte in ama pianthak zawh loh, ama kidek zawh loh, maw, ama kidek zawh loh, lungnop tawldam khamuanna a nei thei loh, lawpna a nei thei loh, ahih kei leh amah le mah hat a kisak loh pen mi mawh den, mi gawh den, mi mawhsiat den kei. Tua pen a dah huai mahmah thu khat hi. Kha thu ah, leitung thu ah pawlkhatte in ah, kei ka nu ka pate in limtaka hong pattah lo, thu hong hilh lo, thu hong ngetsak lo, ahih kei leh ka nu ka pate in ah khua mu lo, thu ngaihsun thei lo, ahih kei leh ka ute in hong pattah dan mah limpha hi lo ahih manin ah kei hih ciang a tung hi ing ci-in ah khangnote in i kam pan zong gingkhe thei a zong tua dan ngaihsutna om thei hi. Sia James Papui a gen khat, Maryland a gen, tha ka ngah mahmah. No hih lai tu laitak a middle school le high school a sang a kahte aw, dam maw ci-a kong hopih uh tak ciang hoih tak zong hong gen nuam mel loin, dam maw ci-in ah, Tuni tangkha tui pawlkhat ngawm ding kai ve. Itna tawh, amen. Nungkal mahmah in ah numei nih in ah, ka nun thei lo, ka nun tel lo cih ka zak tak ciang ka khasiat suakin tawng nai lo phot ing. Tawng nai lo phot zian tawng nuam lua. I nu i pate in ah Kawlgam panin ah sang limtak kah man loin, mi en theih nading, mi i tukhu theih nading, ahih kei leh pilna i manphatna, hauhna i manphatna, nopsakna i manphatna ci ni, khantohna bang lampi om cih pen Kawlgam pen i khankhiatna niam lua mahmah ahih manin ah i nu i pate in Mangpau Manglai a kithei lo hi. I nu i pate lai theih loh khawng, i nu i pate tel loh khawng pen i nu i pate i mawhsak khak leh, Sia James Papu in bang gen hiam cih leh, tu laitaka khangnote na ngaihsun un. No zong hih kisa ding hi uh teh, Mangpau zong kisiamsak kha ding hi uh teh, lai zong siamsak kha ding hi uh teh. Ahi zongin ko tan 5 pana ABC a sin panten zong bachelor degree ngah hi ung, master degree ngah hi ung, doctorate degree ngah hi ung. No hih pana khangte bangzah ciang nong tung hiam? Kidem mah ve ni e ci-in ah khauh takin ah khangnote na na gen hi. Tua ahih manin khangnote in i nu i pate, i ute, Mangpau Manglai a mawl mekmek khawng i nuihsan khak leh khial mahmah kha ding hi hang. Khial mahmah kha ding hi hang. Tu ciangciang pen ei skill worker kitawm mahmah lai-in, a tamzaw 80% bang pen muh bangbang kisem in ah, nasep haksa mahmah in, ahi zong nu le pate na ute na ci taktakin na sem in ah, OT om le zong sem in, pawlkhatte bang building lunghimawh lua, innkuan nuntak nading lunghimawh lua in ah, Nipi ni nangawn off ngam lo in ah i nu i pate in sem in, tua hihna pen a taktak ei a tate a naute hong khual luat man hi. Hong khual luat man hi. I bilte, i inn i lo, i mawtaw bilte hong khual luat man ahi hi. Tua ahih manin ah amaute hanciamna, amaute thasanna, amaute i a ngimna, a tupnate zahtaksak un. Naute in ah, tate in ah. Maw. No hun tak ciang no hih pan a khang in ah Mangpa hong siam, Manglai hong siam in ah. Aha. Cih dan khawng tawh ahih leh pen mailam ah pen kong muan ding uh haksa mahmah kha ding hi. Haksa mahmah kha ding hi. Manglai hong siam un, Mangpa hong siam un. Mailam ah ei Columbus bang ah, City Columbus kumpi na hong sem un. Mataw, a tuamtuam kumpi nasem, company nasem hong lut un. Ditak hong hahkat un, ciang mivom mikang, minam kimte tawh liangko kikim in hong tai sawm un. Set zong a lo zong leh hih an sai cih khawng ciang hong ngim peuhmah kei un a. Tan 90 nak leh pha zo cih khawng ngim peuhmah kei un. Grade hoih pen tun zawh nading ci-in ah. Mailam ah hih bangah a mawl, ka nu ka pate, ka ute pattah ding, ka ute i maimawlna, ka ute i, maw, ka nu ka pa i haksa tak a hih bangah hanciam ahi America hong paipihna. Ken amau i maizumna ka sel zawh nadingin ah, mi mai-ah ka nu ka pate in ah, kei pen tua pa i nu le pa hing, kei pen tua nu i nu le pa hing ci-a kisial a angtang a hong om theih nadingin ah, no khangthakte in ah, no khut sungah om mawk hi, no khut sungah om mawk hi. Bang hiam cih leh no Mangpau siam, Manglai siam. Tua ahih manin ah en le uh cin, khuadak le uh cin, ci taktakin a hanciam taktakte ahih leh mikangte sang zong ta zaw in, mivomte sang zong ta zaw in, minam tuamtuamte sang zong Zomite kiniam zaw het lo hi. Kiniam zaw het lo hi. Ahi zongin tua bang hi lo in ah, tua bang hi lo in, hahkat nopna lungtang nei lo in, thasan lo in, mailam ah vision a ngimna tampi tak nei lo in ah, a hong liamliam ciang bek nong hi uh leh, tu laitak a nong et ne uh pian sim khi khe uh ci se leng, na lungsim kiu khat vua na pau ngam lo uh hang, ka nu ka pa Mangpau siam lo, ka ute hi bualbual ci-a nong ette uh hong ban nai lo kha ding hi uh teh. Tua gen ngam ing. Tua ahih manin ah, tu laitak a middle school, high school te in ah, deihtakin ah tha hong san un a, mailam ah ko a ham zaw deuhte i, na ute, na nu le na pate i muan le suan, kote thu ngil ding, kote in pattah ding, mailam ah no a makaipi ding teng hi uh ci-in ah, no teng mah in na mit hong kihong in ah, no teng mah in ah lampi man hong mu in ah, no teng mah in ah nong pattah kei uh leh, mailam ah i mailam thu ding pen lungzinhuai le dahhuai mahmah kha ding hi cih gen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh Pasian hehpihna tawh ei Columbus te pen khat le khat zong kizakta in, thu kimangin, ute i, nu le pate i cih zong kimang lai-in, mun dangah khuadak keukeu le hang pen a lungkhamhuai mahmah Zomite dinmun kiom ta a, na sem tengteng, inn bill pia zo lo, mawtaw bill pia zo lo cih hong tam pian tak ciangin ah, a taktak bang hang hiam? Naitha hoih lo maw? Thaman hoih lo maw? Hi lo hi. Kicitak lo, kihanciam lo, ngimna tupna kinei lo hi ci-in ah, tua hang hi pi pen hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua manin kha thu hi ta leh, hih leitung thu hi ta leh, hih mun san ah deihtakin ah, tengkhansa ei a dingin ah, i etteh ding tampi tak kingah thei hi ci-in ah gen nuam hi hang. A neu 8na en leng, tua ciangin Jesu in, "Tho inla, na lupna phek pua in pai in," a cih ciangin, tua cinapa thakhatin dam pah a, a lupna phek la-in a paipah hi. Tua ni pen Sabbath ni hi citciat ahih manin Jerusalem khua sunga om Jew mi uliante in cina damkik pa kiangah, tuni pen Sabbath ni ahih manin lupna phek na puak ding ngeina hi lo hi, a ci uh ciangin amah in, kei hong damsak pa in na lupna phek la inla pai in hong ci hi, ci-in a dawng hi. Amen. Jesu in bang ci a? Tho inla pai in, ci ahi ve. Maw, tho inla na lupna pa in zong ci lo. Tho inla na omna ah om lel in. Tho inla hih kum 38 tak na cina ahih manin ah, namsia lo mahmah, khah khawng zong hon khat om thei kha dei ve. Bual sungah kibaptize phot in a, kisiansuah phot in, tua ciang khua sung lam zuan in, na inn ah ciah in, ci lo hi. Jesu in bang ci a? Tho inla pai in hi nai lo, bang ei a? Na lupna phek pua in pai in. Tua lupna phek bel kuan nam nuam. Kek kha dei ve, uih lulut kha ding. Maw, siangtho het lo kha ding. Puasak lai mawk hi. Puasak lai mawk. Tua ciang bang ci? Paisak lai. Hih mun santakah i dam khit ciang, i mawhna teng pulakin Jesu kiang i zuat khit tak ciangin ah, i pianthak khit tak ciangin ah, pawlkhat in ken Jesu nei khin hi. Jesu Honpa le Topa sang khin, ka si zongin a vantung gam tung ning. Maw, kei pen kum 5 kitel siasia ka lungnuam lua, ci-in ah om hithiat sawm mawk hi ve. Bang hiam cih leh, bang hiam cih leh, sem kheh leng kigensiat tam ci. Kihuiphanna tam. Min hong hawm thawh, ahih kei leh thu tuamtuam la tuamtuam tam ci. Hih cinapa zong thu a tam ding na, tua ni pen Sabbath ni a ciang mah, Judah mite ngeina tawh kizui a, Sabbath ni a pen na sem lo ding, van pua thei lo ding, bek tham lo a, cina zong damsak lo ding ci hi mawk ahih cianga. Tua mi mawhsak ding tam mahmah hi ve. Tam mahmah ding. Ahi zongin ah, tua cinapa in bang ci a? A damsakpa Jesu i kammal dan lian in ah, tho inla pai hi ci lo, tho inla a lupna phek mah pua in ah pai. Mi pawlkhatte tho inla pai in ah, a mangngilh khat nei lai ve. Lupna phek pua. Lupna phek cih pen bel amah i a nat lai kum 38 sung tawntunga a nat sunga a kheng teng, a namsia teng ahi ve. Ahi dia. Ute naute, i pianthak ma khawnga Kawlgam khawnga i om lai-a i mante pawl kei bang kei thadah pian ta hi. I sammet dan bekbek zong maw piang het lo. Man kizah in kei bang pen hi cil lan ka. US khawng tungin hih bang na khawng nong kizaih lau le piang lo di e. Lupna phek pipi cih thadah. Mi pawlkhat ten pen, zia hun lai-a, hun khat lai-a, a siat lai-a thute khawng kigen kik le, zadah ai sihzak dah. Maw, sihzak dah. Pawlkhat ten a ngen ngen in a tha ngah peuhmah mah tawh. Tawmtek kihawm thei leng hoih di dan in. Tua ahih manin ah, te naute, Kawlte in ah kutamai kuzi ci-in, i sep bangbang, i pau bangbang, i hihna bangbang pen a mang thei hi nawn lo ahih manin ah, tua khua, tua kum, tua ya na pha lai, tua lai-a na pau, tua lai-a na sep, tua lai-a na gamtat teng pen nang na kimang bel, na mangngilh bawl hang. Pasian in mangngilh lo, min zong mangngilh lo ahi ve. Maw, min mangngilh lo. Tua ahih manin ah tua pipi mah pua ding na, min zong ci kha ding ahi ve. Hong ci kha ding. Mi na ka laisa hi pa. Tua na kipiangthaksak hang ta. Puan khawng hi leklak kei na hun khat lai-a hu. Ka bawng cing pai lo maw? Ka sun an pua pai lo maw? Min hong ci kha ding. Phamawh lo, phamawh lo, phamawh lo. Bang hang, nang kua sawlmang, nang kua nasem na hia? Jesu nasem, Jesu in ah tua na lumna phek pua in ci mawk ahih ciangin pua. Phek pua in ah ding lenlan in ci lo hi, pai in ci mawk. Ding lenlan le bel tua kim ah mi om lo kha ding hi. Pai hi lai mawk, a inn ah ciah hi mawk ahih ciangin mi in mu in ah kimawhsak pah, kidong zizia pah. Amah cih thadah a damsak pa nangawn kimawhsak ta hi. Te naute, tua ahih manin i pianthak khit ciang, Jesu i neih khit tak ciangin ah om mawkmawk theih cih bang om thei lo hi. Om mawkmawk theih cih bang om thei lo hi. I ut leh Pasian na sem, ut kei leh sem lo. I ut kei leh kikhawm, i ut kei leh kikhawm lo. I ut leh Lai Siangtho sim, i ut leh sim lo cih bang om thei lo hi. Jesu in bang ci hiam, pai in. Na lumna phek pua in, pai in. Nang i gitna lo, nang i kamsiam lo, nang i lai thei lo, nang i hihzawh lo, nang i siam lo teng mah Jesu in thei lua hi ve. Mi in hong ci ding cih zong thei lua. Mi in hong mawhsak ding cih zong thei lua. Ahi hang Jesu in bang ci, pai in, na lumna phek pua in, pai in, ci mawk hi, ute naute. Tun tak ciang mi tampi tak, mi tampi tak tua mun lian ah kim le paam in zo ahih manin ah lupna phek pua nuam lo in ah pai nuam lo i om tak ciangin bang thu phawk ding hiam cih leh Jesu sisan, Jesu in ama sisan nang kiangah hong sik ding hi. Hong sik ding hi, sanggam. Ei bel kei piangthak nangawn kai ciang, kei kikhel khin nangawn kai ciang ci-in ah teci kipang nuam lo maw. Teci i pan ding pen Pasian in deih hi. Tena teci pang ci ciang biakinn a nipi ni a mipi mai a pai ding teci pang bek ding cihna hi lo. I nasepna, i sangkahna, i innkuan sungah, i kim i pam ah, i lawm i gualte kiangah teci pang ding, tua hong damsak pa, na lungsim hong khel pa, na nuntakna hong laih pa, nang tungtawn a Jesu in a mission sem nuam hi uh. Amen. Tua mana hong sawl ahi ve, hong sawl. Hong sawl hi. A taktak mi hoih zaw deuh ah tep le muam khawng le a tuamtuamte ahi ngei khol loten thu tampi a gen uh sang, hun khat lai-a sia cihtak a siaten thu hong gengen le pen mi bil kihong zaw, mi mit kihong zaw ahi ve. Tua mah bangah kum 38 cina pa pen Jesu in ama thi ni ding tel lo mahmah ahih manin ah na na sawl. Kum khat khawng, kha khat kha nih khawng a na ziau hileh Jesu in ah na na hopih masa lo kha ding a, tua cina pa i a hopih khawng na na ngak phot kha mai ding hi. Ahi zong hih kum 38 cina pa pen hehpih huai sa mahmah ahih ciangin Jesu in damsak nuam ahih manin amah itna in ah lek zaw lian zaw ahih manin ah na dam nuam hiam a cih tak ciangin dam nuam mai ngei ci ziau leh hi napi in ah kim le pam a teng complain in ah tuni in ah sanggam mi pawlkhatten Pasian na sep ding kizo lo maw, bang maw tuamtuam, a hang tuamtuam hong gen kha ding hi. Hong kiphelh, hong kiphelhphelh kha ding hi. Tuate pen bel maisak ding, tu lai pau leh maisak ding. Nang tua sungah awk lo ding. Amen. Bang hang hiam? Jesu in deih het lo hi. Jesu in deih het lo hi. No thungen ngente pen taci taci a ut teng pau phamawh lo. Ut teng pau phamawh lo. Ei pen Pasian na sem. Jesu in ah i sep theih bang a hih mun san ah hong koih ahih manin ah ei pen i sep ding hi lel hi. Amen. Phatna biakpiakna music tum lam, praise and worship deih tak a hi ziahziah. Tuamtuam om kha ding hi, phamawh lo. Nang le Pasian na kizopna a siat ding a lauhuai bek hi bawl. Pasian thu na man lo khak ding bek a lauhuai. Tua kim le pam a mi gen khawng tawh i buai ding hi lo, ute naute. A tawpna i kha thu i gen khit ciangin leitung thu ah en leuleu la. Tho inla na lupna pua inla pai in ci. Ute naute, America leitang pen hauhna a kicinna mun hi. Pilna a kicinna mun hi. Taihna om penna mun zong hi. Democracy a thahat penna mun zong hi na. Nainganzi lam gal zong a hat mahmah gam hi in. America sangin a hih gam ut zaw ing cih pen leitung a dingin a om nawn lohna gam hi na. Tua pen nang i khut sungah a om hi ta hi. Nang khut sungah a om hi ta hi. Jesu in a damsak ciang hih pa pen a dam hi ta. Dam in ah, a dam khit tak ciangin ah Jesu sawl bangin ah a lupna phek pua a pai mah bangin, tuni-in America na tun tak nang a dam hi ta na hi ve. Nopsakna mun a tung, hauhna mun a tung hi ta. Pilna mun a tung hi ta. Ute naute, leitung a dingin hih America sangin a nopci zaw, i lamet zawk om nawn lo hi. Ahi zongin nang van pua loin, lupna phek pua loin na pai kei leh, lupna phek pua loin na pai kei leh, nang a dingin ah bangmah kilam lo, kilamdang lo ding a. Jesu a gen mah bangin, mawhna na bawl lai leh hih sangin gimna a lianzaw na thuak ding hi a cih mah bangin, ute naute, tuni-in ah en hih America i tun tak ciangin ah i paikhiat ding kisam hi, i puakkhiat ding kisam hi, ute naute. New York a U Mungpi, ci khan maw, Joseph Mungpi tawh min kibang. Amah pen ei dan mah, gambel mah tawh hi in, tua pan a sep theih sep mawng sem ci ni. Taxi ngawl in ah, sawtna na ciang hong lung ngaingai in, aw, hih pen ka khangtawn a ka sep ding pen hi sa zo lo hing. Kei pen ka kum tam semsem ding a, hat lo semsem ding hi. Tu laitak sum tam ka ngah hang benefit om lo ding ahih manin ah, ka sep zawh loh ciang hih benefit bek ka nek kei leh, ka sep zawh loh tak ciang ka sep zawh ding nasep ka neih kei leh, a kitel hia? Ka sep zawh loh ciang ka benefit kholte ka nek ding. Ka sep zawh loh cianga ka sep zawh veve ding nasep ka zon kei leh ci-in ah, deihtakin hong lungngai in ah, amah sang hong kai hi. Sang kai in ah, ken thei kha bilbel hing, Mangla zong siam lo khol lo hi. Ahi hang damtak a hong kai in ah, hong kai, hong kai, hong kai in, kum bangzah hiam aw khat hong kai in ah, a lukhu nel kaipi zong hi lo in ah, certificate khat hong ngah in, datman zaih, datman zaih, radiologist hong suak in ah, tua sungah tun nai khat 35 hiam 40 hiam khat tawh nasep kipan hi. A nasep a nop dan a gen tak ciang, nai 8 sung a sep pen khat veve pen mi khat khawng bek datman kizaih, a dang teng pen amah tua hi thei dan hi tuak ahi ve. Ahi zongin tua a sang kah laitakin ah bang ciang a hanciam hiam cih leh, social media zong khangno khat ahih manin uk ahi ve. Phone zong i la ua la bang lo teng gen gen nuam kha ding hi. Ahi zong limit nei lian. Ei, ka la et hun ding cing tai. Ka social media et ding cing tai. Ci-in ah limit lian le limit lian gen gen a, giat giat a tua bang a sang kah tak ciangin ah, a hun a cin ciang sang hong manin a tun nasep nuam, skill worker khat suak ta, a khangtawn a tutphah a kipei velvel tung tua ding in ah, tua in ah i gen bang ni khat a cin a nih le thum khawng datman zaih ding in ah, nai khat 35, 40 sang ding cih pen koi pan hong pai hiam cih, ama i saiku pen a ngaihsutna pan hong pai. Ngaihsutna. Ama ngaihsutna pen hih America pen bel nuam taka nasep theihna mun hi ci tel ahi ve. Pilna tawh nuntak theihna mun hi ci tel hi. Kawlgam ah bel ngalkap pension om in ah, i pension te bel khauh pai khol lo in ah. Tu lamlam a bel damdam in a uanthan pension khong om tuak in. Kawlgam khong tawh teh vet lo ding ci. Hih America pen i nasepna bangbang ah. Nung zanal ni in ah single te khat tax ka file sak leh a min bel gen lo ding. Company khat a sep zawh kum 5 pha ta. 401(k) 20,000 val nei ta hi. 20,000 val nei ta. Single maw. Nungak te bel thei nuam pian khat ei ve. Kum 5 sungah hih zah nei leh, tu zawh kum 5, tu zawh kum 15, tu zawh kum 20. Ama kum 60 ciang na sem le pen, aman pen uh ah teng bang ziam a kha nei ding. Tua a khol teng i a met i met, hong kahkah, hong kahkah ding in ah. Jesu hong pai nai kei leh amah pen bel kum 60 le kum 5 a phak ma pen amah pension a na ding hi ta, retire ding hi ta. Retire ding hi ta. Tua le tua 401(k) a nei lo. 401(k) a nei lo nasemte le. Tun benefit omna laih nuam lo in ah paipai kha ding hiang. Tu zawh, tun, tuma kum 5 lai a pai lote tun, tuni ciang bangmah nei nai lo. Tun na laih nop nai kei leh tu zawh kum 5 ciang bangmah nei nai lo ding. Na lawmte 50,000 nei ding hi ta. Tua zawh kum 5 tak ciangin na lawmte teng khat nei ding, nang a bangzah bangmah nei lo. Bangmah nei lo. Tua hi mah America leitangah nidang khat veng gen khin in ah, raisin break ah accountant nu kum 40 val deuh pan, "I already have enough money. I just want to retire," ci mawk. Kum 50 pha nai lo retire. Amah sum hon khat nei khin. Te naute, kum 65, 70 khawng a leng sawnsawn lai khawng ut i ut dia. Ahih kei leh van puapua lai khawng, tang van guang kei ci khawng i ut lai dia. Ahih kei meh khawng i kangkang nuam lai dia. I ada nuam lai dia. Ut masa kha nge. Maw. Ahi zong tua ding a ngimkhol ding e. Amen. Ngimkhol ding e, ngimkhol ding e. Tua ahih manin ah tun pen nidang bang lo in ah benefit om theihna, benefit hoih mah ngah theihna company om ta ahih manin delh ding, khensat ding. Khensat ding. Na khensat leh na khensatna bangin ah hong piang ding a. Na ngaihsutsut kal a nite khate kumte hong paipai dingin ah. Nute pate aw, na ngaihsut kalin ah, na lung ngaihngaih kalin i tate, i tate a ding mahmah zong khual kawmin ah biakna thu hi ta leh, leitung thu hi ta leh hun i piak zawh mahmah ding kisam a. Tuma kum 5 lai a kiphawk ten tun a tate pen, hei, ci leh pai ziauziau lai. Tuma kum 5 lai a phawk lo ten, nasep bekbek a cite tun tate bang ciang hiam khat hi kha ding a, lungmang hi ta hi, ute naute. Lungmang hi ta hi. Hun nei hi, taten hun nei hi. Mikangte i concept, Mikangte ngaihsutna, kum 5 pana kum 13, kum 14 ciang i tate limtaka nu le pate tawh i kikholhkhop ding hun hi, a cih mah bangin sanggam en. Dena i cih dana, kei tua dan ahi cianga, excuse, excuse, paulap, paulap i zonzon kalin ah hun hong bei dinga, leitung thu hi ta leh, kha thu hi ta leh i zakai khak ding. Khangnote hi ta leng, nupi papi hi ta leng, hun lap takin ah hih America i omna leitangin ah kha thu hi ta leh, leitung thu hi ta leh, siatna lah kici ngei, hoihna lah kici ngei. Tua ahih manin hih Jesu kammal om mah bangin, tho inla na lupna phek pua in ah pai in a ci. Sem ding hi. Pai ciang sem lian cihna hi. Pai ciang kalsuan lian. Ding gegai lo ve mah tawh. Nai khat 35, 40 bang i deih le pen bel luplup hi thei lo hi, Facebook tawh buaibuai hi thei lo hi. Maw. Thu le la om mel lo a phone khong paupau ci hun bei lo mahmah. Hun bei lo mahmah. Video khong en en mah tawh. Tomtom ci ni. Tua ahih manin ah, te naute, kei a kipan mah tawh, kei a kipan, a hun lap in ah, en i ngaihsut thei a, i khensat thei a, i kalsuan thei ahih leh, hun lap ding hang a, tuate pen bel ki-en theih lah hi lo, kihazat theih lah hi lo. Ei i sep dandan, ei i pai dandan a, thu hong piang ahi hi. I mite mawhsak theih lah om lo, kiphelhphelh hang a kiphelh bek hi ding in ah, bangmah kibawl thei nawn lo ding hi. Topa in mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen.